أصول الثلاثة فاشي فينا الميسي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. قول المؤلف أن الحنفية ملة إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي الأمساسو يهجري أباكلي أني كمناني أني ديناني أني سبا شهر ربيع الثاني من يهجر سانكالونانينا بسونيو أمغاناي ميلاد النصارى كجاتي بافلان مغاني كلي سانكالوتاني كلنا بسونيو مغاني دورناي أمبي داودا بن مسجد الرزاق أمبو كونو درسو شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتابو كونو ثلاثة أصول بيدرسو بيرومي الحنفية ملة إبراهيم نيني كو دينا من جننا كبو غالون دينا بيما نيني إبراهيم كديناي. تعريف الحنفية حنفية يري الجمعي أن الحنفية ملة إبراهيم ودينا منا جننا كبو غالون دينا بما كوي إبراهيم كدينا. قوله نشيغوكو إن الحنفية ملة إبراهيم أي الذي يجب أن تعلمه وأن تعرفه أن الحنفية ملة إبراهيم والحنيف في لغة الميل. لانين يموني كو أواجبرا إكادو كافو دينا من جننا كابو غالون دينا بما كو أوي إبراهيم كدينا. حنيف كرو اللغة لا أوي جنده الميل من جننا كابو فندوما. فمعنى الحنيفية هي الملة المائلة عن الشرك إلى التوحيد. كو حنفية معنى يموني كو دينا من جنجنا كبو فلان كفوياما كتا التوحيد ما من جنجنا كبو فلان كفوياما كتا التوحيد ما. وإبراهيم عليه الصلاة والسلام إبراهيم على كتنوني على كشباك كان حنيفا مسلما. إبراهيم تنجننا كبو مشركيا ما سلامة تنجي إبراهيم. حنيف أي مائلا عن الشرك أجننا كبو فلان كفوياما ومو أراد أنه أياب فلان كفوياما إلى التوحيد والإخلاص لله عز وجل. كتا التوحيد ما أن يدسون قلاسي عليه مسامين كبوا كورتالينو أجننا كبو فلان كفوياما كبا أيابا فلان كفوياما كتيلي كتا التوحيد ما أن يدسون قلاسي عليه. قال تعالى لكم مسامين كورتالينو إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. على يرى إبراهيم التنو أكو إن إبراهيم على كو إبراهيم كان أمة أكيرا الإمامية أمة قرآن كونو لانيني شامان بالا لانيا إبراهيم أكيرا الإمامية نمو بي أنو من كتوالا توحيد الله. دو بسكة توصير فنا
ibrahima tumbe tawhidi minka ala ya kelenke mantoy akele ala ya kelen wole ko manto do ba tafsir ko fanala ka fo jama'inte jama uyu wayenye jama ye tinyade wodi ya to do ka tafsir la ibrahima kele ala ko manto aya wole jama'i wodi ya to abdullah ibn mas'ud ko al haqq al jama'atun ما وافق الحق ولو كنت ما وافق الحق ولو كنت وحدك ko jamaye de ko min benna ciyama har ni kelembaka jamayo de nu ko jama ko ciyade do har ni kelembaka ibrahima akera alimamiye ni moba anomina qanita lillahi batukela de ibrahima alaye akera ala batukela ye hanifa ajengena kabo fulanka fuyama wala mu yaku min al mushrikin ibrahima make mushriki abada amake mushriki fal hanifu min awsaf ibrahim alayhi salatu wassalam hanifu ibrahima kamma kutude do alaka taruna ka kishibaka bi mana annahu mu'arridu an shirk la ñine mu ne ko ibrahima banna fulanka fuyama aya ba fulanka fuyama wa ma'ilu anhu bil kulliya ila tawhid amile la kabo fulanka fuyama abbe fulanka fuya chogobe bil kulliya abanna fulanka fuyama chogobe de la kata tawhidima mutawajjih bi kulli wujhatihi ila tawhid ibrahima ya kanyeshi yorobe ke tawhidide aya kanyesi yorobe ke tawhid abanna fulanka fuya korima pew kanyesi ka benyesi tawhid de ma wal ikhlas lillahi azza wa jalla anid sukun qalashi alay masamin kabwa kortaleno qala allah ta'ala alakum masamin kortaleno summa awhayna ilayka an ittabi'a millata ibrahima hanifa wa ma kana min al mushrikeen alako chidema o ko fenne alay wa hawci ema ko yikatugo ibrahima kadina inde ko ibrahima kadina min jengena kabo fulan ka foyama ewa ibrahima make mushrikiye wa qala subhanahu alakum masami senalendo ma kana ibrahim yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifa muslima wa ma kana min al-mushrikin ayawrela ala ko ibrahima make yahudiya ibrahima ten nasara parce que tant que ibrahima akani ala yatam jamakulu temena kelen ya awa ibrahima dambi kata yerema yahudiya ko ibrahima yahuda de nasara ko ibrahima nasara de ala ko ay ako ibrahima te yahudiya ibrahima ten nasara walakin kana hanifa ne ibrahima jengena kabo fulanka fuyade ma muslima ibrahima islama de wa ma kana min al mushrikin ibrahima make mushrike fanay yahudiyate nasarate ate mushrikula ibrahima be tawhid tibudela hajihi awsafu ibrahim alayhi salatu wassalam al azima nununde ibrahima kam mankutu min kabbo minha abin mankutu nununa annahu kana hanifa ko ibrahima kera jenge bagay ka jenge kabo fulan ka fuyama wa anna millatahu alhanifiyati hiya almillatu alkhalisatu lillahi azza wa jalla aba kono ko ibrahima ka dina ko alede ye dina min jengena kabo fulan ka fuyama dina ni dusukun kalasi dina do dina min kalasi lendo alai التي ليس فيها شرك دينا من نفلان كفيا تعالى وقد أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم ألا يكن نبي نمان يا مريا أن يتبع هذه الملة ko cide nyere kattugo nin dina de ko ibrahima ka dina tawhidi ala yere cide nyamra nore ala ka kuma kono summa awhayna ilayka أن أتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ala ko cide mo ko fenne alay wa hawcima ko yikattu ibrahima kadina ko ibrahima
akad dina jengena kabo galon dina bema amake musrikiye wa amarna nahnu kadhalika an nattabi'a millata ibrahim alayhi salatu wassalam an fana ciden kan manton ala yan fana nyamariya kwan kattugu ibrahim kadina ko qala ta'ala alakum masamin qurtalendo huwa ajtabakum ciden kan manton ala de masai na ya usugantiya wa ma jala alaykum fi din min haraj min dina min dira aw ma alama diguke aw kan min dina ina sila madina akunte kamugo degu iya do don ke baga jugu do ba fu jamana kuno ko sila madina kunin nana de ka hada madin korode ite se kam mara shibo ayi bali dami bola ki tege faranyogon ka doro ka shigi ite se ka nyana je shike uba fu non de maya ko sila me wajulu kelaw silamiya dina mana kam wosi koro litala silamiya dina fule sungalo wakati ni bana bila ite se kaswa ko ka juruta ni kene yara ibasara ni bana inte se ka furake yere mure bewke ni ka hakili teila sun binna ka boyka salli binna ka boyka ni hakili ciyana farra salli akwai ka joka salli ni ta shiga joka salli sigi ka salli ni ta shiga sigi ka salli dalin yare ka salli silama dina mana ko kan mugo koro ka koro like mugo ka ayi ma zala alaikum fi din min haraji millata bikum ibrahima nin dina ya fa ibrahima ka dina de huwa sammakum lil muslimina ala de masai na ya wele ko silama ala da ya wule ko silamau wa hiya dinu jami'i rusul ibrahim ka dina tauhidi ale da ya ci den be ka dina walakin li kauni ibrahim alayhi salatu wassalam afdalu li anbiya ba'da nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam me tanke me telman ke ibrahim kera ale de nabi nyuman ale de kausan najuma beye ni an kan nabi nyuman shi en borala parce que ciden de kausan abe ni ciden se borala ibrahim de kausan nabi nyuma beye la fi sabili da'wati la tawhid min ta'jim wa min al-imtihan ma lam yalqahu khayruhu ani ibrahima dawa shirala ka dawa ke kata tauhidima ibrahima yalla jaba soro ola ani ayella jarabu do soro ola mogo werew ale tana mo la jarabu nyugo soro tawhidi dawala ibrahima yeggele ya mununi la jaba munu soro ala ani aye la jarabi munu soro ala kidon to mo osoro fasabara ala zalika asabara okoro walikawnihi abba li anbiya ani fana ibrahima yen nabi nyuma be faade fa inna li anbiya'i alladhina ja'u min ba'dihi kulluhum min juriyatihi alayhi salatu wassalam nabi nyuma nana ibrahima kofe abeye ibrahima ka juriyade har cide ne ibrahima ka juriyade parce que ibrahima adenke ismaila cide mbora odela nabi nyuma nana ibrahima kofe abeye ibrahima ka juriyade فالحنفية ملة جميع الأنبياء من يدوى دينا من جننا كبو فلانك فياما ودي النبي ما بيك الديناي وهي الدعوة إلى التوحيد ويدك وديك كتا التوحيد ما والنهي عن الشرك أنك مغبالي كبو فلانك فياما هذه ملة جميع الرسل أو تشيدن بيك الديناي ودي من منا توحيد الدين ni alako millata ibrahima sheikh sal fawjan yawmana defo ciden kofe ibrahima de kawsani nabi mabbe kele afulanna ibrahima ye tora minye tauhidi dawala ayi ani la jarabi minye dawala kata tauhidi ma alaka sirala na sabrala koro nabi mo to mo gele ya no nasoro fula sabana nabi nyuman nabi ya chira ibrahima kofe abe ibrahima ka juriya de
donc o de yato dina indambira kata alema ko millata ibrahim sino ciden be de ka dina do tawhid ye ciden be ka dina de tawhid ye ciden be ka woleli de ne ibrahima kere ko millata abikum ibrahima nin fasamanca damado de ya dama ciden ko fe kawsa nabiyuma be aye toran min ye dawala kata tawhid bon nabiyo to moye ale fana temenen ko fe nabiyo ne ma cira be bora le ka juriya de la wodiya to dina indambira katama sino ciden be de ka woleli ye tawhid ye ala kelem pe ko batu foy kana fara alaka o ye ciden be ka dawade bo mbalmo dawa kila ni abejiya kono na ka dawa lesirite tawhidika ka mogo wele kata tawhid kalite ma ku faranfansiya ka mogo fatanya ka bo mushrike mo ka faranfansiya dawa sugu mindo cide ka dawate dawa kila be dawa ke foy ki ka dawa damina tawhid de la ala kelim to ka batu foy kana faraka ikam mogo bani ka bo fulan ka foyama ninte dawa la ciden ka dawa ute dawa bidiya dawa de do aw abin nin kono fana ciden ka dawa ciden be ka dawa ulube mogo wele kana tawhid de ma ki fatanya ka bo shirkuma dawa ni amuru de bala ayin ninke balili tala ciden ka dawate dawa sugu mindo abe bidiya de ka ni be ciden ka dawa sugu ke ni be ciden ka dawa chogo de la al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari at targhib wa tarhib foka suri bolode ayen nimbila nin dagara ni haramu yara ni ye wajibi nin te wajibi al amru wa nahy wote dawa la ciden ka dawa chogo de ayo iranna ya لكن لما كان إبراهيم مواقفا قاسة نحو هذه الملة من إبراهيم تمام جويرو كرلون كرا إبراهيم نندينا كنو نسبت إليه ودياتو يدينا عندهم بكتاما جويرو كرلون منصرلا إبراهيم بولو nin tawhidin dawala wadi yato millayin dambira katama wal man jaa ba'dahu ani mu'minun nana alekofe wal anbiya kulluhum min ba'dihi aw an-nabiyyu man nana ibrahim kofe kanu ala millati ibrahim betum be ibrahim ka dina indeka wa hiya millatu tawhid wal ighlasu lillahi azza wa jalla wa yajma'i tawhidi dina ani dusukun kalasi ala kelen pewuye dina shiren betaye wode ma hiya hadhihi al-millatu allati amara nabiyana sallallahu alaihi wasallam bi itibaihi wa amarna bi ittibaihi ma hiya hadhihi al-milla min dina yajmaye allati amara nabiyana sallallahu alaihi wasallam bi itibaiha dina minni alaya an kan nabi man ya mariya ko aka tuba ko wa amarna bi itibaihi aya an fanan ya mariya kan katugo nin dina ko yajibu alaina an na'rifaha wala awajib ranka an kan nin dina dole dina min ni alaya an kan nabi man ya mariya ko aka tuba ko dina min ni alaya an yire ya mariya ko aka tuba ko donc wajibiranka anko dina do tawhidin li anna al muslim parce que silama yajibu alayhi an ya'rifa ma awjaba Allah alayhi min adali an yatamassalahu parce que silama awajibra ika alayhi min wajibika fo iko dode pour ikase ka kay silama alayhi min wajibika awajibra kay ko nyedo ko nyini ko nyedo pour ikake ومن أذل ألا يقل به أن يبري كنا فويتو يالا لا يكفي الانتساب بدون معروفة أتوا سكده أكيد دمدي كتا سلامية ما أكيد دمدي كتا توحيد ما أكيد دمدي كتا سنة ما
kasorita do ote wasakewo ne silamai ambe sunna mogosa ote wasakewo fo ika nyedo de kake me ki dambi kata fema kasor eta do ote wasake la yakfi an yantasiba lil islam wa huwa la ya'rifuhu ate wasake eki yere dambi kata silamiyama kasorote silamiya do ote wasake wala ya'rifu ma hiya nawaqidul islami munum be silamiya nguruja etodo eke yere dambi kata silamiya ote wasake wa ma hiya shara'iul islam min islamiyya kasariyai etodo wa hakamul islam min islamiyya kasariyai etodo wala yakfi al-intisab li millati ibrahim wa anta la ta'rifuha ate wasake de eki yere dambi kata ibrahim ka dinama kasoroyi tado ote wasake de yere dambi kata femma doni tibolo ote wasake de wa yasuita anha taqulu la adri nu ye enyinin kasisa silamiyai munye liba fontado ni ye enyinin kasisa silamiya gurja fiunye munye iba fontado nu ko e masisa silamiya sare munye iba fontado nu ko e masisa silamiya ka kiru ye munye iba fontado haja la yajuz donc ninte daga ye ويجب أن تعرفها جيدا من أجل أن تسير عليها على بصيرة الواجب رأيك دينا من نيبا قانون توحيد إيكا دوري بريكا تاماكا على بصيرة دونيكا الواجب لنبيكا إيكا نين دينا دوكا نيدي أدو أنيما بري إيكا شكا تاماكا على بصيرة دونيكا ولن تقل بسي منها إيكا نفوي توي توحيدنا puri kana foyi toy ala foyi ka kala de foyi ka nyede do donc balmon hanafiya fule al hanafiya millata ibrahima mana fule tawhidin de do busugon kala ci ala kelim pew ka batok fi mu fi nya fulan ka foyi an ka toy wodi ibrahima ka dinay wodi nabi nyimo ni ci dembe ka dinay wodi yu be ka woleliye ka mo wole ka ta tawhidima ka mo fatanya ka bo jugu e fulan ka foyama nabinya be ka dina ninde e wani mo fana dambi kata silamiyama foyi kannin tawhidi de do puri be se ka barake ni tawhidi de togomi ina barake la fo ika fulan ka foya dode puru ibi yere kolosi fulan ka foya ma togomi ini yere kolo farkama men ni ote ki dambi kata silamiyama ha ambe tawhidi tigide sa ambe dalimbe alala ambe silama de sa ambe sunna mo de sa nin kuma nun te fenyo foyi ka nyedo de fa ka sori ba do de ika barake nay هي أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. الشيخ محمد بن عبد الوهاب أكو حنفية يموني أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. محمد بن عبد الوهاب أيرد باكي فلو كحنفية تفسيراني أكو إيكا على كلمة باتو كيكا دينا بقلاش علي حنفية قرونين دي إيكا على كلمة باتو كيكا باتو بقلاش علي قوله نشيغوكو أنت عبد الله وحده مخلصا له الدين ناكو إيكا على كلمة باتو كيكا باتو بقلاش علي هذه ملة إبراهيم أولين دي إبراهيم أكادينا أنت عبد الله مخلصا له الدين إيكا على كلمة باتو كيكا باتو بقلاش علي تزمان بين الأمرين الإبادة والإخلاص فويكا كوفلين دي فراجونكا باتو أنيد سنقلاش فو فلاكا فراجونكا كالا باتو كاكلاش علي فمن أبد الله ولم يخلص له الدين لم تكون إبادته شيئا نمو من على باتو نمي كباتو ينقلاش علي يكباتو انت فويه على باتو يمقلاش علي يكباتو انت فويه فمن أبد الله فصام وهج وصلى وأتمر وتصدق وجك وفعل كثيرا من الطاعات
لكنه لم يخلص لله عز وجل في ذلك نمغو ناي على بطو إيه سنة إيه هجرة إيه سلرة إيه المراكة إيه سرقتبو إيه جاكبو إيه بطو چامنك ميما خلش عليه ينم بطو منوك وما خلش عليه إما لأنه فعل كل ذلك رياء وسموة إما ينم بك فرقو يرجر ومغو كامي أو أنه خلط أمله بشيء من الشرك وبي إفلك بارا منوكته يفلان كفيا دونيا غمبي أولا parce que fo bato makalasi ala cogoya fula bala afule ko defo cogoya fula e sunna e hijira e salira e almurake e sadaqatibu e jakabu wa fala kasira min ataati yebbato chamanke lakinnahu lam yuqlisu lillahi azza wa jalla nima bato kalasi ala bato kalasi baliyay munye imma e nunum beke pour mo kaye ube mogo kame nimbi ka bato tiya bato te to ya fulana eye nunum beke ne fulan ka fuya nyagambilen bula ka du'a li khairillah misali raiba ka nunum beke me ibake ka Allah tanawale wal istighasatu bi khairillah ibake ka nunum beke nim bato nu beke ne ibe damakasi Allah tanala wa zumuhu li khairillah ibake ka nunum beke me ibake ka kantigali ka ala tanai fa inna haja lima lam yakun fa inna haja lam yakun muqlisa fi ibadatihi aw nintigi imi kabbato qalashi alai bal huwa mushriku atoy mushriki yerede wa laysa la millati ibrahim alayhi salatu wassalam eti ibrahim ka dinaka isini ne mabaka balmaye ninye an ka jamana kono silama fule akacha men ni nin ko fula bo silama ka bara be to jombolo ila marahim rabbi mo min be salli mo min be hiji mo min be ewasu mo min be almurake mo min be sarakatibo mo min be jakabo mo min be bato chamanke iya be kalashi alay ima ke mo kaye ima ke mo kame illa marahim rabbi kele fulana mogo munu nyunun beke itake ka ala tana wale itake ki damaka sala tana la itake ka kantigali ka ala tana jamana in kono fana ni ko iko ni fana bo islama wala jamana illa ni abin nim bato beke har fulan ka fuya doni manyagambala illa marahim rabbi woni ala hinana mogo kelen munuma aw mogo fana ka be bato ke nin ko fula dola kelen bi bolo ube nin ko fura be bi bolo ete bato kala e koy e togo de ko mushriki e pite ibrahim ka dinaka kafir mimman yantasibuna ila al-islam al-yawma shaykh salih fawzan ko akum mogo chaman be bi nubu yere dambe kata islamiyama yakhawuna fi shirk al-akbar ibake kabbi fulanka fo yakumba bayre kono mo chaman bu dambi kata silamiya mabbi ubake kabbi shirku fulanka fo yakumba bayre kono min du'ai khairillah do bi ala tanawale wa ibadatul qubur do bi wa su kabru bato wali adrihati apana khaburiye me ali adrihati ani qubur mu nyugo nyokona nu kan qubur o ye kaburu sempulu nu madila ka kaburu tigu wele nu ko al adrihati o ye kaburu munu nu ye bonjo uka kaburu munu ye kogo joka ka bonjo uka ko ke sunu ye ka sima joka ube bogoso ka joka uba fode mako al adrihati min dilala kaburu min dilala wode al adrihati kaburu min madila uba fo mal qubur ka kaburu wele ka kaburu dilale kaburu ka soja kaburu ka kuwele wa dumun laha anika kantigeli ke kaburu tiguye wa najru laha anika dafalin ke kaburu tiguye wa tawafu biha
أنيك كبر توافو كبر منمنك توافو وتبرك بها أنيك بركة نينك نكبر تقوي والاستغاثة بالأموات أنيك دمك سيسولا أفلك سيسان كسلامة تامان تقول فوري جانكو أو منم بنين جمانا كنو سلامة تامان دي بنين جمانا كنو بود دمبي كتا سلاميا مي بنين بفلان كفو يكم بابا كنو ube ala tana wele ube kaburu wele ube kaburu dilalen wele ube kantigeli ke kaburu ye ube dafalen ke kaburu ye ube kaburu tawafu ube barika nyini kaburu fe ubu dama kasini suye wa ghayri zalika anin nunu na nyogona wa hum yaquluna innahum muslimuna nunu fana bafo ko ulu ye silamaude haula la yarifu millata la yarifu millata ibrahim alayhi salatu wassalam nunun te ibrahim ka dina do mo benni togola ni ako alaye doni ke bagay togo na ko tigiye ma bay togo mo benni togola ate ibrahim ka dina do allati alayha nabiyuhum muhammad sallallahu alaihi wasallam ibrahim ka dina mi no kan nabi nyuma mbaka nin tigite ibrahim ka dina do lamu yarifuha أما إبراهيم كدينا دو أو عرفوها لم يعرفوها إما إبراهيم كدينا دو أو عرفوها وخالفوها على بشيرة والعياذ بالله وهذا أصد وبويا إبراهيم كدينا دو نويا سوسو دونيكا نيري توي على كنكشي ودي كجونا بي نيتي فندو يجاهلية من بين نندو كفلان كفيردو أتبه iyere sagera ko ke ko soso ka tanake ala kan kiso mo de ka juguna be ewa munum be kaburu bato nunu na anye ko munum fo munum bula jamana indo jiya wore yoro wore do umma utigute ibrahim ka dina do ala yu kan nabi nyumo nyamare kan nabi nyumo be ibrahim ka dina minka umma utado umma ubado uyu yere tugu ka soso ودي كجونا بي فملة إبراهيم لا تقبل الشرك بأي وجه من الوجوه إبراهيم كدينا أتسو فلان كفويا ما تشوغو بيلا تشوغوشي إبراهيم كدينا تفلان كفويا من المغمى تشوغوشي ومن قالت أمله بشرك فليس لا ملة إبراهيم مغو ني كبارا يفلان كفويا نيغم بي كبارا لا إتي إبراهيم كدينا وإن كان ينتسب إليها هر النا ياسر اي رباك كدام بك تا ابراهيم كدينما دينما ويزعم انه مسلم هر ني اي رباك كغالون فو كو اسلام دي ايت ابراهيم كدينا كسلام نيمانتي فالواجب ني واجبرا ان تعرف مله ابراهيم اي ابراهيم كدينا دو وان تعمل بها اي كبارك نايفنا وانت ترجمها اي بامباكا كامنا اي بامبانكا بأن تعبد الله مخلصا له الدين إيكا ألبتو كيكا بتو قلش علي لا يكون في عبادتك شيء من شرك الأصغر أو الأكبر في كنا يكا بارلا فلان كفويا فتني كنا يكا بار فلان كفويا فتني أكنا يكا بارلا فلان كفويا كمبابا كنا يكا بارلا هذه ملة إبراهيم عليه الصلاة والسلام نين إبراهيم كديني الحنيفية دين من جننا كبوف فلان كفوياما التي أرادت أن الشرك بالكلية دين مني أبنا فلان كفوياما كبوف فلان كفوياما كابا ما تشوكو بلا واقبلت على التوحيد بكليتها دين من يا بينيشي توحيد ما أبد بنا شركما كبينيشي توحيد ما أنت أبود الله مغلس له الدين إيكا ألبتو kika bato be kalashi alay donc ibrahima kadina fulani balimo silama chaman de benin jamana in kono bodam de kata silamiya made me silamawte mushriku de do وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها وبذلك أولين توحيدي على كلمة توكبتو فوي كنفر على كبتو بك قلش علي وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها شيخ محمد بن وهب فليك فين فلافون
tauhidi ala kelim pe ko batu foy kana fara alaka alay hada madembe dani ode alay hada madembe da ode kama ala kelim pe ko batu foy kana fara ka kele ay alay hada madembe nyamara node o bizalika amara allah jami'an nas tauhidi ala kelim pe ko batu alay hada madembe nyamara node kele fulanna wa khalaqahumullah alay hada madembe da ode kama alay hada madembe da tawhidi de kama alay hada madembe nya mariya ala kelem tawde ka bato be ga kana sha alay kele fulanna alay hada madembe da tawhidi de kama ani bato be ka kana sha alay qawluhu bizalika amara allah shegu ka kuma na kunni alay nya marika ninde al isharatu tarzu ila qawlihi aka koriya be sagi ka tayro juma anta abudallah mughlisan lahu dina abake ka wa kuma yin shi odema ka ala kelimto bato ka dina kalashi alay hada madembe nyamarano de alay hada madembe dani ode ayo hada madembe da ode kama ay o bi ibaratillahi mughlisan lahu dina ka ala kelimto bato ka dina ni bato be kalashi alay amara allah jami'al khalq alay dam fembe nyamarano ode amara allah jami'an nas arabahum alay dam fembe hada madembe nyamarano de arabahum uka arabo wa ajimuhum anu kafaranfiyo abu yaduhum kajjemo aswaduhum kafimo kullu an-nas min ahdi adam ila akhir basar fi dunya hada madembe kata adam lan fa adam la fukata jiyam mughallaba kulluhum amarahum allah bi ibadatihi mali ghilas fi ibadati kata adama kata fujiye mughallaba ala ya bedda ko ala kelem pewde ka bato ka kalashi alay ala ya benya maranode kata adama fujiye mughallaba ala ya benya maryade ko ala kelem pewde ka bato ka kalashi alay qala allah ta'ala ودلay munye alakum masamin kortaleno ya ayyuhan nas ubudun rabbakum اللي أعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون قرانا نيامري كان فلو من فورا قرانا لا ني سورة البقرة دامنا كتا نيامري كان فلو من فورا قرانا لا كمغو نيامري أين نينكي أكيرا توحيدي دي ألا كان نيامري كان فلو قرانا كنو توحيدي دي دو ni dawa kila min fana ka dawa ebe ta fen wore de fo mo ye folo min te tawhidiye ebe qur'ana dawa to kawa ala kan nyamar kan folo qur'ana kono tawhidi do ala ko ya ayyuhan nas ako hada madon abudun rabbakum aya atigi ala bato akelem to akana fo faraka allazi khalaqakum masammin auda walladina min qablikum ni mun temina awne masammin yuda la'allakum tattaqun nayo ko be ke sababu abesira lañe ala yaw ñamra min yabake aya fatanya kabu abatoy alladhi jala lakum al-ardan firasan masammi ñeddugo ko do kawma dilanye was-samaa bina ka sankaba kawma biliye wa anjala min as-samaa'i ma ka jijigi kabo kaba nogola kata awma faghraja bihi min as-samarati ji ala yiri dum boni jinye irija lakum ku kawma dumuniye ani garjagaye fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamuna balil fulaya ala kabbalil kanfuno fana qur'ana kono ayem mo bali kabu mushriki ade ala kanyamar kanfulo qur'ana kono tauhidi ala kabbalil kanfulo qur'ana kono na yem mo bali junubu minna fulan kafoya aya labala ko fala tajalu lillahi andada akana jenyo far alaka wa antum ta'lamun aw yirbado ko ala yekelende annahu ala la nidda lahu jenyogonte ala la wala shabiha lahu ala no fuy bolente wala najira lahu misaliyati ala la nazira ko bi yoba fo tonyogo ote ala la wala kufu lahu ala no fuy bonyogonte ala la ni fuy bolente fa haja نهي عن الشرك الأكبر وعن الشرك الأصغر بل من فلي يسيسا نألك فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون
balili mun fulen ni sisa ala yam baliya kabo fulan kafoya kumbabama balili ala yam baliya kabo fulan kafoya fitinima amara Allah bijalika jami'an nas min awwalihim ila akhirihim awa ala ya hada madembe nyamara ninde beka ala kilemtude bato beka fulan kafoya katoy amen ni ko tawhidi ko dirkita teri de do ko ale ko beka ke ko me ale chogode ko dirkita teri afula yade ala ya bede nyamar ni tawhidi ala ya be bali fulan ka fuyade ma awaja ko no de make fana silamiya te ko silamiya nyuman te ko fonnam amma nyim no nyamare ko beka ala de batu beka fulan ka fuyabila tanki no de masabati juman jamana kono silamiya nyuman te e pate ibrahima ka dina ka ate chire nyere ka dina nyumanka uba fo munu madrikta teride ko tawhidi nko kana nyoro yoro dobe jamana in kono ya ko tawhidi ka gele saye tawhidi ko imbela ko ban farade aw faralembe nyogonka esra faralembe nyogonka jang ko na fo ko tawhidi ba fara aw farala nyogonka donjuma hari fara nyogonka be nabe nyogon to nyogon ka salo do kono kari kono na bedewla balon tan terewun dola tahasabuhum jami'a wa qulubuhum satta ni mogo yaw to ne nyogon ka u nyana faralendo nyogon ka kasura dusukun te sirala aw dusukun faralendo ni nye fara nyogon ka de aw ma fara nyogon ka yere folo janko tawhidi na u fara ewo fara nyogon ka ni tawhidi tara o da to sheikh salih fawjari kelein ko akon fara nyogon ka te seka ke abada illa ala aqidatun sahiha fara nyogon ka te seka ke abada fo fara nyogon ka ke aqida sahalende ka jama kafo ni tawhidi sahalente aqida sahalente jamate nyamande farla nyogon ka ako wa amaru bizalika قوله وخلقهم لها ni Sheikh Muhammad bin Wahab ko damfen be dara alay damfen be da tauhidi de kama ay li ibadati wadahu la sharika lahu subhanahu alay damfen be da ala kelem tonde kabbato je nyogonta ala la masami senalendo qul hum min ajaliha haram madun dara ala kelem to bato de kama zalika kama fi qawlihi ta'ala wadda lay munye komi abi alaka kuma la chogomi o ma khalaqtu lil jinna wal insa illa liya'budun ala ko le majinna ni hada madenda foy kama fu ko ne ala kelembe batu abena ni aya tawsiri dola illa liwahiduni fo kun ka kikelenya kun kelembe batu haja mana qawlu shaykh khalaqahum laha wa amarahum biha ako Sheikh Muhammad bin Wahab ka kuma la nyine ninde na ko alaye danfunda tawhidi de kama ayunya marani tawhidi de jama al amrayn fi qawlihi wa bidhalika amara Allah jami'an nas wa khalaqahum laha ayin kuma fula min fo nin kuma fula be dalila ayo ulu de faranyon kan aya kono wa ma khalaqtu al jinna wal insa illa liya'budun fa qawlu ta'ala وما خلقت الجن والانس الله هو الخالق ni Allah ko alima jinan hada marinda ala yede ala de dalim masai huwa alladhi khalaqa li ashiya kulluha ala yede damfembe da fembe ala ye fembe da wa bizalika annahu khalaqa al jinn wal ins abula ala ye jinan hada marinda wa atahum al uqul ka hakru duma wa kallafahum bi ibadatihi kubila kabbatola وحده لا شريك له كوبلو على كلمه بوتو كنا فوي فر علىك قصه بالامر بعبادته على جنن هذا مدين كريا كونيا مريا كوكا على بوتو لان الله اتاهم عقولا بس جنن هذا مدين على حكل دوما واتاهم ما يميزون به بين الدار والنافي على يفندي جنن هذا مدين ما فمي min ye fen torale ye fen min be torale kani fen min be nafale ko ubu nyogo na noye wal haq
والباطل على يفند جنن هذا مدما نوبة تيان قالوا بنيونا وخلق الأشياء كلها الذي يفهم بدا لمصالحهم ومنافعهم وكان يوالي سببولا أنو كان نفس سببولا قال تعالى لكم مسمين كورتالين وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منهم معنى وخلق الأشياء كلها على يفهم بدا لمصالحهم جنن هذا مدن كم مصالحة كما ومنافعهم على يفهم تو بدا جنن هذا مدن كان نفد كما ودي أتوالكو وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منهم على كل على دم مسائل danfe be sanka bawlon fulala danfe be duma kolon fulala ni ala ya be kolo awye jinnani hadamade abe nyamuri aborane ala defi nya be kolo awye kullu musakkaru li bani adama min ajali istayinu bihi ala ma quriqu min ajalihi wa huwa ibadatullah subhanahu wa ta'ala femu fenye danfenye ala ya be kolo hadamade nye ni akolo la yemunye la hawla wala quwwata illa billah yala fi mo fenye mi fenye dum fenye mashiru nye damu bo fenye sanka bawlon fula duma kolon fula yara dara hada madin kan nunun duy kata tilon kede yawa yara nunun dara yi ku dude wa katala sosonu yawa la nin dam fe to dara eyede li ajal an yasta'inu bihi ala ma khuliqu min ajalihi pour aka yere demenoye adara min kama aka yere demone ko ke wa huwa ibaratullah subhanahu wa ta'ala waye munya ala bato masamin seniyalen masamin kortaleno danfen nema na dara hadama denye nema min burasam abebo sanka badela abe dugu kolo dela abe kolo la hadama denye de pour yikadu akide me bato dela akide me ala kelempe bato dela hemme mbali mo sisa dinya dunke ko la cité kwanka nyana maya dina ko kabwan shenkoro ko dina ko kabwan shenkoro e wa hari jamana kuno ode bula awajuru kala ubetente kata odema adawa kala jugu betente kata odema duwatu ala abwabi jahannama man ajabahu ilay qajafu fiha dobe welelike ka muso boka hijabu borto ka bo muso la dobe welelike cheni muso egalite ambe kelenya sa dobe welelike hari kafiru laggo siri qur'ana kuno kadabila o fana yibe ala bato de la o fana dina tigude dobe welelike ewa abidiya mo wa sunna mo wa kafira silama o ambe kafara nyogon kasa jamana kore rambanka jamana dila silama ko anko to ko fe folo dobe welelike ewa hada madon nyebe ka horonya kadama do ka weleliye be ni ka hakilna do dina kuno ya famu togo me aken ni ya famu togo me akake duwat wala abwabi jahannama hada madon daran ninde kama fi mu fenye nema ye na dara awye akunyi da aka yire demenai ala kelempe bato la foi kana fara alaka nema nunun kunyi ode ukolo la awye de pour u kaw deme ala bato de la wadi atala ko ma khalaqtu lil jinna wal insa illa liyabudun jinani hada madem madda foi kama fo ukanne ala kelempe bato ubin kunya mariya kumbato ukunya mariya kumbato wal jinnu alamu min alimi khaybi la narahu jinnaw danfe munundo danfe de wulu be dokotela ala yudu dogo hada madenna antuye wa hum mukallafuna bil ibadati mi ala yubila ala yabato biluka jinnaw ala yabato biluka antuye de danfe ndo be an anyatula mi ala yabato biluka umun hayuna ومنحنيون عن الشرك أو ألا يجنوا بني فلان كفياما وأن الماشيات مثل بني آدم جنوا دام في منون دوغولين دو أنتويه مي ألا يبطو بلوكا أيوب بلو فلان كفياما أيوب بلي ألا سوسما كمي هذا مدون لكن يختلفون عن بني آدم في الغلغة mais dan chogola uni hada madon te kelenye dan chogola no hada madon bole be nyokon ko dan chogola amma min nahiyatil awamir wan nawahi min yamarlis bondala
ñamarani fanna ani balili fanna fahum misl bani adama jinani hadamaden be komi hadamaden de jinna ube komi hadamaden de mamuruna u ñamarlen do o mun hayuna u balilen do wali jinnu jinnaw alimu min alim le khaybi danfeŋ do danfe munum be dogola la narahum antuye lakinnahum mawjuduna ne ube wal insan hum banu adama ni ala ko wal ins hum banu adama insu yede adama dew summu bil ins alay hadama dew wala ko insu munna li anna ba'dahum ya'nisu bi badi parce que ube baroke kanyana fi bonyogona wudu be baro nyogonya ke kanyana fi bonyogona yastamiuna wa yata'alafuna ube fara nyogonka ube deli wal jinnu summu jinna min al istinani jinna ufana alay wala ko jinna dogo wa huwa al ikhtifa dogo tanke nu dogo lendo uteye wodi ato ala kuma ko jinna wa minhu al janin fil batani ima ni dembe konola nateye ubafo janin parce que be ba kono da mo nyata la wodi ato ko janin li annahu muqtafi demmin be kono la ukama janin mun parce que dogo lendo wa jannahu laylu ida satarahu ni arabu ko su ya dogo akorde ko su ya sutura wali mijanu ma yuttaqadu min ash-shihami wa khayriha arabu fendo be abedo kunkolola uba fama al mijanu ukoma mijanu munna parce que uba do de pour akade sababu fi kuroshi kabo binyuma wana nyogonaw fa huwa yasturu hamilahu parce que mijanu a kufulama de do ni ya do kunkoloma emi nyata abi sutura fal istinanu wal janu huwa shay'ul qafiy ni arabu ko ijitina fal istinanu wal jinanu ni arabu yennin kuma fo akoro yede ko fen dogole al mustatar min sutura lendo fal jinnu mustataruna anna la narahum jinnaw sutura lendo kabwama antuye wa hum alam mawjudun man ankarahum fa huwa kafiru jinnaw yeddan fewnde ube ni mo mi nyanna kariya ko jinnate ye kafiri li annahu mukajjibu lillahi wa rasulihi wal ijma'i lil muslimin parce que iye ala galontigeya iye ciden galontigeya silamo be farala nyogon ka kamin sabati ya galontigeya faqad bayyana Allah azza wa jalla annahu lam yakhluq al jinn wal ins li shay'in illa li ibadatihi ala ya banganyeya ko alima jinnani hada maden da foi kama fo akabato fa huwa lam yakhluquhum li ajali an yantafi'uhu aw yadurruhu an yanfa'uhu aw yadurruhu alama jinnani hada maden da ko anka ala nafa amma jinnani hada maden da ko ube ale toro aw ya tazbihim min jillati alama jinani hada madenda ko dogoya ma be aleka pour aka korta soro nuye aw yastakisiru bihim min qillati alama jinani hada madenda ko aleka dogo pour aka chaya nuye li annahu khaniyu an lil alamin parce que ala karne ne ko be dan fe mbolo wa ma khalaqahum li hajati ilayhim alama jinani hada madenda ko aka haju bolade وما خلقهم لأجل أن يرزقوه أو يكتسبوا له الأموال ألما جنن هذا مدين داده كوكا على غرجاجه أمود دا كوكا نفرنيني كداما وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني على قال جنن هذا مدين دا قال ما غرجاجه نينو فكم علم أن جنن هذا مدين فانا كوكا لا دومني أما نينو في كوكا على غرجاجه أما نينو في كوكا على لا دومني إنه هو الرجاء إن الله هو الرجاء ذو القوة المتين على ده غرجاجه مساي على ده فانا مساي من كفانا كجري
فالله ليس بحاجة إلى الخلق ولما كنت الدم في بلو وإنما خلق الجن والإنس لشيء واحد فقط ألما كنت الدم في النادي أي جنني هذا مدين دفن كلين كما وهو أن يعبدوه وهو ليس بحاجة إلى عبادته على جنني هذا مدين دادي ko uka ale ala bato ewa an ka bato yin fana ala haju talakoi har an ka bato ala makota an ka bato yin nako wa inna ma hum mutahajjuna ilay an yere de ka haju banka bato la har an be bato min kala ala makota la koi an yere ka de ka haju be an ka bato yin na li'annahum ja abadullah akramahum wa bighlahum aljanna parce que hada madon fule ni hada jinane hada madon fule nu ye ala bato ala bu bonyade ala bu do arjanna kono fa musalahatul ibadatu arraji'atu ilayhim bato nyire masalaha de abe sagi kata jinane hada madon ma alamma ko sitala wa madaratul mashiyati aidatu ilayhim ewa ala kuta fana kan mashiba ala kuta fana ka tora ate sagi kata foyi man ni jinane hada madente ni anyi ala kuta fana an kala kuta tora te sala makoy mugo ni ala soso yala kuta kala kuta tora be sagi kan yere dema jinane hada madente amma allah jalla wa ala ni ala masamin ka ba korota lenu la tadurruhu ta'atul mutiu wala mashatul ash bato kila ka bato la tadurruhu ta'atul mutiu wala mashatul ash mana bato kela ka bato te ala nafa ala sosola ka ala sosote ala toro bato kela ka bato ate ala nafa koy abi yere de nafa ala sosola ka ala soso ate ala toro koy abi yere de toro qala subhanahu wa ta'ala ala kum masami senale na kurtalinu wa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna allaha la ghaniyyun hamid ala ko ni aw be kaykera kafir yere ani mogo be dugu koloka abe na be kera kafiriye ni ala ye kari masare ni ala ye tanu masare ate foy toro ni alama ala yo fo Allahu ala la tadurruhu mashi'atul ash ala kutalaka ala kutati ala toro wala tanfahu ta'atul muti bato kilaka bato ate ala nafa wa innama haja arraju ila alqalqi anfusihim nimbebe sagi kata damfe unyere dema ika baton nafa abe sagi kata damfe unyere dema ala soso tora abe sagi kata damfe unyere dema ini atawuhu antafawu ni damfe unye ala baton ube nafa soro wa ini asawuhu tadarraru bimashiatihi ni damfe unye ala soso ibe tora soro ni ala ka soso liye be tora soro ni ala soso nye wakati be chokode كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما لا يعبدون يوحدوني كما قال تعالى قم ألا يفتقمي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جناني هذا مدام دافوي كما هو كان على بطو وما لا يعبدوني يوحدوني يعبدون كريموني كان على كيكلني إن على كلمة بطو قوله وما يعبدون يوحدوني أي يفردوني بالعبادة وكن على كلمة بطو شيخ محمد بن عبد الوهاب عليه يرد تفسير لا عليه يرد إلا ليعبدوني آيات تفسير منا يوحدوني وكان كلمة بطو كان في فرنسا شيخ سالف فوجان فنا وما يعبدوني يوحدوني فنا يو أسره أكو يموني أن يفردوني بالعبادات وكان على كلمة بطولة كان في فرنك بطولة فالعبادة والتوحيد بمعنى واحد نوكو بطو وكو التوحيد وبدأ معنى كلمة نوكو العبادة بطو أني نوكو التوحيد وبمعنى كلمة يفسر التوحيد يفسر بالعبادة توحيدي أبي التفسير بطولة
والعبادة تفسر بالتوحيد بتفنا أبي التوسير توحيد لا ومعناهما واحد توحيد أن عبادة بمعنى كلا ففي حاجة ردا على من فسر التوحيد بأنه الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المميت شو سالو فوجانو كيو أكون نبي أردوك مغوكا مغو التوحيد سراهم التوحيد فسري كو توحيد يده كو على دي ذلك على دي ذلك على دي غرجغلك على دي بنيانمانك على دي بسالك على دي بكولاتك فهذا ليس هو التوحيد الذي خلق الله الخلق من أجله ننت التوحيد يده توحيد من الله يدانفون دا وأكما والتوحيد تمنيه داوا كلاو دوكا داوا كونو وبيت لا إله إلا الله ولوبا توسير توحيد الربوبية دلا مسميني سانكبولون فلادا مسميني دوماكولون فلادا مسميني أنكونو ewa sinugo la kankana fajiri sallina masamminye ambwanka baraw la kwankana la wasara salliuna ni nye tawhid rububiyya de la ilaha illa korte ni de la ilaha illa allah korte ni de ni nye tawhid rububiyya de shaw sal fawjan fule ka wode fo akon nimbe araduke mugoka mugo munumbe tawhid fasariya de ko ala de dali masay ala de garjagali masay masamminye nyana manike masamminye fatulike masamminbe ko latuke فهذا ليس هو التوحيد الذي خلق الخلق من أجله ألا يدافعون التوحيد من كما ننتهي وإنما خلق الخلق من أجل توحيد العبادة وهو التوحيد الألوهية علي هذا ما دون دا توحيد من نوبة فما كو توحيد العبادة الذي يكو توحيد الألوهية على كلمة كبت فوق نفر علىك مغو دارا والتوحيد دي كما أما من أقر بالتوحيد الربوبية فقط فإنه ليس موحدا من مؤمن إير سنة توحيد الربوبية دما على دي سانكبدا على دي كولودا على دي بانيناميا على دي بانفاتو على دي بكولاتيكي إير يوا جناني نيندي درو إدارة نيندلا إبن نيندكا إتي توحيد تيجيه إتي توحيد مغوية ني إبي توحيد توسيري نونون دي إتي توحيد مغوية التوحيد الموت فإنه ليس موحدا وليس من أهل الجنة أو إتار الجنة دون كفناي نمو من جنة التوحيد الربوبية دي نمين التوحيد الألوهية ومسر إبلو إتار الجنة دون كده بل هو من أهل النار أقوي التاسم دون كيرده لأنه لم يأتي بالتوحيد الذي خلق من أجله والعبادة من يك التاسم دون كيرده parce que tawhid min ni dara akama bato mi dara kama imana nanai imake idara tawhid min kama idara bato min kama imake donc ko beta tasuma kono tawhid rububiyya makka kafiru tumbado la yusali taw man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna allah nu kuma donni sankabon fulada donni dugma kulon fulada makka kafiru tumba foko ala da yuda ayu kishi jahannaba mawa awa ayyam mugo wele kata tawhid uluhiyya dema tawhid rububiyya ciden cina kam mugo mabila nyogon na wala e ma ye mugo munum be nin tawhid sugu de ka aw ya me ko uni parati jumambe kelela jiya kono aw ya me ko parati juman tufe uni kafirite kelela ini mushrikite kele ini bidam mugo te kele ini ala sosola te kele ini munafaqite kele cide min fana ye cide nyale de mugo kelela de dugu sorola alela dugu sorola alela وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين أنا كن نبي من نبي وتمنى قالي على يجوكو كولا تنيالي كلاولا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا سياتين الإنس والجن يوهي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا آية ورلا أنا كن نبي ونجم التمنى ni jinna shaytan hadamade shaytanu ni jinna shaytanu be ka juguye ni jinna shaytanu hadamade shaytan no be kuma masirlewum bila kata nyogo ma puru ka ciden ka cinyen cinyanai
me ko be dawala e be tawhidila ko e be cide un ka bara de la cide un kona de u ya do ge u ya do faga dugute ela e ka dawai man kan yin ka be dawa su jumanna kan kan yin ka ulaw ban mon ni an shara'a yau madu na ya ayau ni fiun kalaw abe filibantu do harin ni ama jare ko abe ewa jama kere kere kamo to fu ko be raduka kaw ay kitabu kala do na ya ka sunna kitabu kala na ya ka sunna kramo go ka kitabu kala ay rebe sira yewo min be bidiala be filila abado mo ta fo we ci de un jugo yarade an ka ci de nyire fo u ka irenyo laban kerade an ka faga ala yire de ko akabbo ebe dawa la ko ebe dawa ke ko o sirade ka ko ebe dawa ke komi o chogode jugute ela jiyan kono kele bagate ela dawa sugu jumanyowe alaka hatuman da man balimo subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu lillah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوما هنا ko lallikando kadi furukelawma komo shama be donani fanga warala o fanga ala kan yasi o musoma ko yala ko lallikambe kado mawat رفعنا بيانية فهي ألا لك من حرمها إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا ألا لك كلمة بيانية حرمها بينكما كما كانت بيانية أن يعود حرمية كانت يعود يسيما كنا غير صلى الله عليه وسلم أبو الظلم ظلمات يوم القيامة وكنت ينبك ببنتول يعملنا كنت ينبك بلدهم كي أفر مسلنا يوم يالا كفا وكتك مقيامة كنا غير صلى الله عليه وسلم كم أفلبي وصويا فلبي ألا يرلي ألوكا كنك بغي وصويا فلبي ألا لي ألوكا كنك بغي أني ala le be olu ka hakɛ ɲini kiyamalon na i n'a fɔ ala yɛrɛ le hakɛ tigi ye o dɔ ye min ye muso ni muso kɛr'i bolo i ka tɔɲɔ yanni k'a fɔ k'i ni ala wala le bɛ ɲɔgɔn na ala le b'a ka hakɛ ɲini fɛ dɔnniya kɔnɔ yan walima kiyama walima fila bɛɛ i ye siran ala wala ɲɛ i muso la piki la yanni k'a fɔ i ka hakɛ bɛ muso ka ɲami ma muso fana ka hakɛ b'i ka o ɲɛ kelen ma o hakɛ min ye diyagoya ye i k'i ban a kɛko ma walima ka kɛ tɔɲɔni kan walima ka kɛ sɛgɛ kan yanni k'a fɔ k'i ka kojugu kɛ i ka damatɛmɛ kɛ muso ka hakɛ dɔ ye min ye i kan o ye depansi o ye depansi mun k'a la o depansi o ye a siyɔrɔ ani a balo ani fariyabɔ ala taala k'o se k'i ye muso man kan ka sɛgɛn o ɲini na i fɛ ne ye baloko ye ani dumuni